ja tulemajor Peeter Klein Tabasalu poolelt. Noh, teil mõistagi üsna sellised negatiivsed emotsioonid, samas mängu oli selline karm, raske, oleks võinud mõlemale poolele minna. Mis sinu esimesed emotsioonid mõtted on? Absoluutselt, võitluslik mäng ja meil oli kaks võibolla võimalust, Viimsel oli kaks võimalust, nemad leid oma võimalus ära ja neil see ka võit läks. Nii et võitluslik mäng ja ma arvan, kaardi näitab täpselt seda, et oligi kõva võitlus. No teil ka, teie pink ütleks niimoodi võibolla natukene lühem, seda laveerimisruumi natukene vähem nendest kahest mehest eriti, no Raivo Saar ka nii-öelda praegu teie suurim värav, kui tunnete neist kindlasti järgmine kord puudust. Ja kindlasti, meil on Joel on veel kaitseväes ja mina pean ka minema veel reservõppe kogunemise, nii et nüüd järgmine mäng on pisut raske, aga küll me hakkama saame, nii et ma arvan, et ei ole hullu. Meil on mängijad veel, kes suudavad seda välja mängida, nii et ma arvan, pole probleemi. No praegu sinu enda saldo on selline, et liiga palju neid väravaid tulnud ei ole, kui kriitiline sa enda suhtes praegu oled? Kindlasti, no värava põud on praegu, aga ma usun, et küll need väravad ka tulema hakkavad, nii et küll mängult käima tõmban ennast. No mida tänasest järgmisele mängule kaasa võtta? Ma arvan, võitus on see üks hea märksõna, aga võibolla mida veel? No enesekindlemalt rohkem ja pea külmem võibolla viimased kolmandikul, et me katsume, kipume seal nagu rabistama natukene, et seal viimased kolmandikul tuleb kindlalt pea külmoida ja hea sööd panna ja siis lähevad ka pallid võrkuna. No lihtne loogiline, järgmine kord siis tuleb. Absoluutselt. Olgu nii, aitäh sulle, edu teile. Aitäh.